Pinila so video lo nali tum hana ki wan pi mate na ke than pon zila bang ke Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai APUTHAK sinan than pachini pon ikpo ko pi Voreng Avarsai ma kon ana pu sa vacancies si ke do ma ka apply nang ji ko son mal last date kuman tu mal so details la bang ke no nali tum na so video long si tag pon long ikpo nali tum la so YouTube channel la long jok sinan ko pri milang pule chi man pen nali tum subscribe igon la pen video nali tum share pon igon tande non pathiek pen Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai APUTHAK le lang pon nang la pen Cethan Polona. Tane non pathiek ben Cethan Polona Office of the Udbadhan Integrated Society for Development mate NGO hin pen Voreng Avarsai kapiklang pondo. Lapen labangso Voreng Avarsai kapiklang pon labang ke Karbi Anglong arlo pen si kapiklang polo nalitum da address lapen details labang ke tek pon long ekpo lapen job vacancies mate Voreng Avarsai APUTHAK da kapiklang pondo under Ministry of Social Justice and Empowerment mate Government of India New Delhi pen lapen anta labang ke Karbi Anglong ar lusi labang so Voreng Avarsai labang ke claim nang po lapen pus vacancies lapen pus kaan se duma lapen monthly salary kaan se longjima kachar leng ding kaan se nangjima la so APUTHAK Cethan pon lonang lapen lang pon lonang kicheng si dak number 1 long nali tum thek pon long exi number 1 long labang ke post of vacancies manager come in charge da apus bang ke isi lapen nali tum chiklo jana long 40,000 an long pon exi lapen yearly matening kan isi long nali tum 4,80,000 an nali tum long pon ikpo kachar liang deng kenang ji labang ke post graduate unang ji lapen 2 years experience tame dak dunai pusida ke tokpon la sining ke hang abang phi tum jong sinali tum ning hang pelte jog dun ik tame mate apply dun ik tame la pen number 2 long lang pon lo pro tangte project ko ordinator apus dak bahini apartment ki pi pondo la pen chiklo jon long nalitum 50,000 long ponji la pen ning kan isi long nalitum 6 lakhs an nalitum long ponigji kachar liang deng kenang ji labang ke graduate unang pon la pen 3 years experience in institution la pen organization working in the field of drugs and processing working knowledge of the or computer la high knowledge sabso dunang pon la pen experience tame dunang ji kachar li labang ke graduation unang ji lapen number 3 along dotulang trainer come supervisor of peers and community mobilizes along stamidak hini an apus kipi pondo lapen nalitum chiklo jon long 30,000 nalitum long pon ikpo lapen yearly prote ningkani sialong 3 lakh satangka nalitum long pon ikji kachar leng deng kenang ji labang ke 12% the chok nalitum dak theklong ji lapen 2 years experience to nang ji institutes lapen organization working in the field of drugs anat lapen dotulang number 4 along outdress worker and follow up supervisor dak kaduka wepen ni anapus ladak ta kipi pondok lapen chiklo jono nalitum 30,000 long ponikpo lapen ingkani si along nalitum 3,60,000 atangka nalitum long ponikpo lapen kachar liang deng labang ke sulbi literated ex drug user with 1-2 years of nasan la isiber la trade number 3 lapen number 4 labang ke lapen number 5 long dotulang accountant apan stameda hini anapus kipi pondo lapen kachar liang deng labang ke graduate unengji lapen asapso computer knowledge lahai stameda donengji lapen nalitum chiklo ijon along 24,000 long pon ikpo lapen ningkan isilong polote 2,88,000 nalitum long pon ikpo lapen number 6 along cook fan stameda isian apus kipi pondo kachar liang deng dagbang tokpon pe mate pipon pe lapen nalitum chiklo ijon along suri cap long pon ikpo lapen ningkan isilong polte 1,20,000 an nalitum long pon ikji number 7 long chukidar fan stameda kipi pondo kachar liang deng dak tokpon pe chukidar long bahini apus do bahini farmando lapen salary nalitum 18,000 long pon ikji lapen ningkan isi along 2,16,000 atangka nalitum long pon ikpo number 8 long housekeeping apan stamid hinian apus kipi pondo lapen nalitum chiklo ejan 18,000 long don ikpo lapen ningkan isi long nalitum 2,16,000 atangka long don
ikpo lapen number 9 long doctors afan stame dak apos by isi an kipi pondo kachar liang deng nalitum dak MBBS qualified do nangzi lapen medicine apmukha nalitum chini nangzi pusi dak tokpo lapen rural atum afan 60,000 lapen urban atum fan 55,000 an nalitum dak salary bangke long pon exi lapen ingkan isi along rural atum la bangke 7,20,000 an long ponik po lapen urban atum 6,60,000 an nalitum long ponik po lapen do thulang nili nampik lang pon thuik po lapen number 10 long langdam te counselor of anstameda hini anapus kipi pondo kachar liangdeng nalitum dak graduate bang unang po lapen eson soni dak nalitum ningkan isi hini laso experience tamidak donengzi lapen salary nalitum chiklo ejona long 35,000 long ponik ji ningkan isi long polte 4,20,000 an nalitum long ponik po lapen number 11 along stami yoga tripness upon stami dak isi anapus kipi pondo lapen nalitum dak processing labang experience do nangzi 3 years experience lapen discipline da misenang po apus isi do chiklo ejona nalitum 5,000 long ponik ji lapen ningkan isi along 60,000 nalitum long ponik po lapen number 12 along nurse afan stame dak apus bang kipi pondo lapen apus labang ke hinido lapen chiklo ejona 30,000 long ponik ji lapen ningkan isi along pulotangte 3,60,000 analitum long ponik po lapen number 13 long ward boy afan stame da apus hinido nalitum dak theklongsi ward boy apus ta hinido lapen kechar langdeng labang class 8 pass nang po lapen konani hospital along ke claim tang experience asap so donangzi pusida ketok pon lapen chiklo ijarno nalitum 26,000 long ponik ji ningkani si long pole 3,12,000 analitum long ponik po ke apply nangji koson ma plotang te nalitum thek pon long ikpo Udbodhan Integrated Society of Development mate NGO hin penstami lahaya Voreng Avarsai fan dak invite pon iklo lasti ning ke hanga bang pu bang fitumang jogdon igon nalitum ki jognai koson ma plotang te LABANGSO dim ki tokpon dak doik adla nalitum theklongji interested candidate may apply by submitting their updated resume cover letter and relevant documents via email at udbodhan ddsac@gmail.com kalte nalitum dak kipi pon WhatsApp number do 9435066421 LABANGSO number longle nalitum documents bang send ta chok lapen direct nalitum headquarter office headquarter longle dampen stame hadagle nalitum thondam stame chok headquarter labangke Udbodhan Integrated Society for Development NGO Difu Town Jining Mill Road opposite DINCC office lapen POPS Difu district labangke Karbi Anglong Assam lapen pin number 782460 lapen contact numbers tame dak kipi pondo LABANGSO contact number le nalitum calls tame chokji 7002826343 dakali pulte nalitum District D Addiction Center mate DDAC Bokolia Town near Bokolia Petrol Pump PO PS Bokolia District Karbi Anglong lapen Assam pin number 782482 contact number da kipi pondo lapen office time la bangke te adapt 10 am pen anarlo chitim 12 noon lapen Monday to Saturday LABANGSO apor hosinalitum damna po lapen details an bangke nalitum submit dam thaina po LABANGSO advertisement klangdet pen dak 7 days pusi tokpon lapen 7 days pulote LABANGSO advertisement ki klang latani nalitum hana pe klang ponik po lapen LABANGSO advertisement dak kapik lang pon labangke 27 April sedak kapik lang pon nalitum da date bang thek pon long ipo lasi langdam lo pulte LABANGSO chiklo non lami chiklo date 4 an dola las nalitum jong si jogdon exhibit prabjin pen jogdon egon lapen putha da esonalam interview date la kapathik pon labangke laso chiklo 18 May 2025 Sunday arni apor 10 am adim labangke district D addiction center mate DDAC Bokolia Town near Bokolia Petrol Pump POPS Bokolia District Karbi Anglong Assam pin number 782482 LABANGSO DMC LABANGSO address DMC interview bangke and ponik poputa pechini pono sening ke hang abang pu abang fitum nalitum jang se interested pulte jogdon iktame lapen video nalitum share go Karbi Anglong rasta me pela ignang lapen pechini ignang lapen la son update nalitum kilang long versi mate kilang versi apan pura laso YouTube channel labangke nalitum subscribing on kange dumi thakme kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana phanstame nilin pen kardom